Olá a todos. Di'ak, ba sesaun CPD ida-ne'e, ha'u sei halo sesaun CPD kona-ba regulamentu média maluk Timor nian. Ne'ebé mak maluk Timor banati tuir. Kona-ba sesaun CPD ida-ne'e, dokumentus ba regulamentu média nian mak ne'e, nia aparénsia mak ne'e, bainhira ita-boot sira hakarak hetan dokumentus ida-ne'e, bele klik de'it iha imajen ida-ne'e, no nia sei lori ita-boot ka prompt ita-boot sira ba website ka Google Share Drive dokumentus ida-ne'e save ba. Iha sesaun CPD ida-ne'e sei fahe ba parte haat. Primeiru, parte primeiru nian sei ko'alia kona-ba introdusaun, scope no general guidelines husi regulamentu média ida-ne'e. Depois, iha parte segundu nian sei ko'alia kona-ba personal use no approvals. Depois, iha parte terseiru nian sei ko'alia kona-ba informed consent, withdrawal consent. No iha parte ikus nian sei ko'alia kona-ba protection of individual dignity and privacy. So, ida-ne'e mak parte haat husi sesaun CPD ba média regulamentu ida-ne'e. Ha'u hanoin, tuirmai ita ba parte primeiru husi sesaun CPD ida-ne'e. Di'ak, nia scope. Nia scope iha ne'e dehan katak média regulamentu ida-ne'e apply to all AMT staff, ka apply ba maluk Timor nia staff hotu-hotu. Ida-ne'e sura mós ho voluntáriu sira, staff ka funsionáriu sira, no mós kontratór sira. Ba tipu média nian, regulamentu ida-ne'e aplika mós ba maluk Timor nia website, maluk Timor nia plataforma sosiál média sira, maluk Timor nia, bainhira ita halo kolaborasaun ho média masa sira, hanesan kanál televizaun no kanál rádiu nian. Entaun, ita tenke garante katak informasaun sira ne'ebé mak hato'o ba públiku tenke bazeia ba regulamentu média ida-ne'e. No mós konteúdu imprime nian, hanesan banner, brosur, no dokumentu sira seluk. Ikus liu, relatóriu sira ne'ebé mak ita halo ba ita-nia doadór sira. Bainhira ita utiliza foto ka tipu dokumentasaun sira ne'ebé mak kolekta husi ekipa média, ita tenke garante katak nia tuir regulamentu média ne'ebé mak iha ona. Di'ak, ikus liu, regulamentu média ida-ne'e aplika ba atividade maluk Timor nia média hotu-hotu. No mós bainhira ita halo komentáriu ba plataforma sira seluk, husi organizasaun sira seluk. Matadalan jerál ka general guidelines. Atividade média maluk Timor nian hotu-hotu tenke primeiru, tuir kóde konduta maluk Timor nian. Segundu, tenke banati tuir ho polítika sira ne'ebé mak relevante. Terseiru, proteje maluk Timor no nia reputasaun ka nia imajen. Tuirmai, atu proteje privasidade husi ema hotu-hotu, hanesan ita-nia benefisiáriu sira, ita-nia pasiente sira, ita-nia staff sira, ita-nia vizitór sira, no ita-nia parseiru sira. Tuirmai, labele inapropriadu ka ofensivu. Signifika labele promove fraude, labele promove atividade ne'ebé seksualmente provokativu, labele promove intimidasaun, labele promove aktu sira ne'ebé halo moe, labele promove difamasaun, labele promove aktu sira ne'ebé fó ameasa, labele promove asédiu, labele promove aktu sira ne'ebé diskrimina ka hatudu ódiu, no mós labele promove aktu sira ne'ebé mak bully ka abuzu. Tuirmai, tenke proteje dignidade ema hotu-hotu nian. No tenke politikamente neutrál. No faktualmente ezatu. Politikamente neutrál signifika informasaun hotu ne'ebé mak ita publika ita-nia média, ita la sadere ba partidu polítika sé de'it, no informasaun sira-ne'e ita tenke garante katak bazeia duni ba faktus no ezatu duni. Ikusliu, iha ne'e nia dehan katak only offer advice, support or comment on topics that are within your area of responsibility at AMT and scope of expertise. Ida-ne'e atu dehan de'it katak wainhira ita halo komentáriu ruma, ema husu akonsellamentu ruma, liuhusi sosiál média, liuhusi website, ka liuhusi plataforma média sira seluk, ita tenke garante katak wainhira ita fó akonsellamentu refere, ka fó apoiu, ka komentáriu ba tópiku sira ne'ebé mak ema husu mai, tenke bazeia de'it ba ita-nia área responsabilidade nian. Labele halai sees husi fali ita-nia área responsabilidade iha maluk Timor nian. Depois ita tenke garante katak komentáriu hira ne'ebé mak ita fó ne'e bazeia ka sei iha ita-nia área peritu nian, la'ós halai dook tiha fali husi ita-nia área peritu nian. Di'ak, ida-ne'e mak dokumentus ba kode konduta ne'ebé mak maluk Timor iha. Atu asesu ba dokumentus refere bele bá de'it iha ita-nia Google Share Drive. Ka bele klik iha imajen ida-ne'e, orsida ha'u sei share ho ita-boot kona-ba aprezentasaun. Bainhira ita-boot klik iha imajen ida-ne'e, nia sei lori ka prompt ita-boot ba fatin ne'ebé mak save ona dokumentus ida-ne'e. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. So, ida-ne'e mak data ba CPD nian, no nia password mak ne'e.